Интервью недели на канале ГРТ. Здравствуйте. Будем говорить о Комратском государственном университете, о поступлении абитуриентов, поэтому перейдём на наш родной гагаузский язык. У нас в студии büün bulunêr İvana Dmitrievna Bankova, doktor-doţent, zaman hayır olsun, hoş geldiniz. Bizdä studiyamızda İgor Vladimiroviç Yanak, doktor, üüredici yuridik fakultetindä Komrat devlet universitetindä, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Hoş geldiniz. Bu yıl Komrat devlet universitetin kabletmäk komissiyası olmasın kalabalık deyni onlayn hem oflayn rejimnarında çalışêr. Dokumentleri saat 8-dän sabaalän saat 5-ädän avşamüstü kablederlär. Yıl-yıldan biz gördük, ani Komrat devlet universiteti genişlener. Biz gördük, ani gençlär gelerlär üürenmää bizdä. Biz dä sanêrız, ani bu da yıl olacek önemli, sorumlu hem varımlı. Neçin zerä gençlär beenerlär burada üürenmää. Gençlär beenerlär, nesoy üüsek bilim uurunda vererlär fikirleri burada. Bu yıl üüsek üüretmäk kurumun administraţiyası eni zanaatları abiturientlara temsil eder, angıları informaţiya tehnologiyalarınnan, jurnalistikaylan, aktör işinnän baalı. Komrat devlet universitetinä bakalavr hem kollecin diplomnarın notaların bütündän sayısına görä kablederlär. Bu yıl devlet birinci ţıklda üürenmäk için 120 bücet erlerini verer, ikinci ţıkla deyni 90 er. Biz lääzım söleyelim, ani analar, bobalar hem gençlär, kim isteerlär gelmää bizim Komrat devlet universitetinä, bu kolaylan kullansınnar, da sanêrım, ani biz onnara olacez yardımcı buna. Abiturientlar annattılar, neçin Komrat devlet universitetini ayırdılar. Выбрала Комратский государственный университет только из-за того, Bän Komrat devlet universitetini ayırdım, zerä isteerim kalmaa kendi küüyümdä, yaşamaa hem işlemää. Ayırdım rus hem inglez dillerindä üüredici olmaa. Üürendiktän sora üüredici küüyümdä çalışacam. Чтобы остаться в своём родной Молдове и работать в своём селе. Я иду по этой же специальности. Giderim magistraturaya üürenmää bank hem finans zanaatına. Şindi üüsek universitet bilgilersiz hiçbir erä gitmeycän. Sade diplomnan universitettän insana yol yaşamaya açılêr. Многие дороги тебе открываются. İlk etap orak ayın 19-undan 30-unadan dokumentleri birinci hem ikinci ţıklda Komrat devlet universitetinä üürenmäk için kablederlär. İkinci etap harman ayın 4-ündän bitkisinädän gidecek. İvana Dmitrievna, bu yıl pandemiya çerçivelerindä ayırı biraz bir yıl zorca, bakarak bıldırkı yıllara, bakarak 2019-a, çünkü bıldır gördük, nesoy zor durum oldu. Bu proţestä dä abiturientlerin dokument vermesi ayırı bir proţes bu yılın. Çünkü oflayn, onlayn oldu. Büünkü gündä ne zaman çeketti bu dokumentlerin kabletmesi, kim verä bilecek dokumentleri Komrat devlet universitetinä hem kim üürenä bilecek? Bölä ayırı bizä annadınız biraz. Kısadan birkaç soruş sordunuz. Şindi bu pandemiya taa bıldırdan var. Nicä deyni, bölä situaţiyadayız, ama üürenmäk proţesi gider, nicä lääzım. Ministerliktän oldu birkaç, nicä demää, prikaz, nicä lääzım üüretmäk proţesini organizaţiya düzmää, onu erleştirmää, ne takım lekţiyalar lääzım geçsin, ne takım seminarlar yapmaa. Bizdä var universitettä platforma, ani üüretmäk proţesi Moodle'da, orada geçirdik. İki yıl bizdä şansora var praktika, nicä bunu üüretmäk proţesini geçirmää onlayn. Ama ani dokumentleri kabletmää, o birkaç yıl şansora var bu, ani studentlerin, abiturientlerin var kolaylıı versinnär onlayn, yollasınnar dokumentlerin kopiyalarını. Sora bitkidä hem onnar var kolay versinnär birkaç universitetä, birkaç zanaata. Sora vakıt geldiynän geçärsä konkurstan, abiturientin var hakı ayırsın bir zanaat. Da angı universitetä, angı zanaatı ayırêr o, oraya da götürer kendi dokumentlerini, originalı. Da oraya girer, orada sayılêr, orada üürenmäk proţesini çekeder. Şindi bizdä universitettä, elbetki, bunnarı bu situaţiyaya görä hepsi hazır. Kabletmäk komissiyası bir afta artık işleer, hepsicii erleşik. Studentlär bildirer, saytta var informaţiya. Haberledik bizdä komissiya, ani herbir kafedradan biz taa maydan, taa kıştan çekettik gitmää liţeylerä, şkolalara, kimdä var, ani başarêrlar bu yıl uşaklar 12-nci klası. Da onnarı haberledik, ne bizdä var, ne biz hazırız onnarı kabletmää, angı zanaatlarımız var, ne takım kolaylıklarımız var, bücet, kontrakt, hepsicini annattık. Şindi bekleeriz, ani hep o kadar, ani uşaklar, kim bitirdi liţeyi, gelsinnär da üürensinnär. Bir iş, ani onnar da diil çoktan, bana kalsa, kablettilär dokumentlerini. Belli oldu, hem kablettilär atestatlarını da. Şindi onnar düşüneceklär. Zalä var uşaklar, şansora çocuklar, kızlar gelerlär zanaatlara, soruşturêrlar. Kimisi yazêr yalvarma, şansora vererlär angı speţialista gitmää. Da te bu takım işleeriz. İgor Vladimiroviç, bileriz, ani Komrat devlet universiteti anılı ekonomika uurunnan hem yuridik uurunnan taa çok. Çiftçilik uuru, orası da, elbetki, anılı. Ama Gagauziyanın te bu 12-nci klas başarannarı taa sık gelerlär Komrat devlet universitetinä ekonomika uuru için hem yuridik uuru için. Bu yıl bölä bir tendenţiya gözledildi mi, angı tarafı, angı uuru taa sıkça seçerlär bu başarannar? Siz gözlettiniz mi, nicä kabletmäk komissiyası işledi, neredä taa çok danışmak oldu? Bän isteerim sölemää, ani kabletmäk komissiyası çeketti şindi işlemää bu ayın 19-unda, pazertesi günü. Bu üç gün içindä pek zor sölemää, ani imenno yuridik fakulteti ya da ekonomik fakultetindä taa çok var abituriyent. Bu belli olacek bu ayın 30-unda. Eni zanaatlar peydalandı mı? İlk etap, zanaatlar belli hepsicii. Ama ilk etap bizdä olacek bu ayın 19-undan 30-unakan. Olacek kolay abiturientlara bu ayırma bücet erlerini. İkinci etapta uje bücet eri kalasaydı, ona bu bücet erlerini ayıraceklar. Ama ilk etapta, neçin lääzım ilk etapta vermää kiyatları? Var nicä düşmää bücet erlerinä. Ona bizdä veriler ministerstvodan, var bücet eri dä, var kontrakt eri dä, no bücet eri limitirovanı bizdä. İstädim sölemää, ani var bizdä ilk ţiklda liţenţiat, hem dä ikinci ţiklda zanaatlar. Var edi uur ilk ţiklda, rusça deyni направление подготовки. Okuyacam rus dilindä, ani annaşılsın hepsicinä. Педагогические науки var. Специальности: педагогика начального образования, дошкольная педагогика, педагогика начального образования, гагаузский язык, румынский язык и литература, английский язык, гагаузский язык и литература, английский язык, болгарский язык и литература, английский язык, музыка, история и гражданское воспитание, английский, немецкий язык, немецкий и английский язык, информатика и математика. Bu imenno pedagogika uurunda. Var bizdä наука управления, специальность публичное управление. Var bizdä направление право, специальность также право называется. Экономические науки, var bizdä специальностьлär бизнес и управление, бухгалтерский учёт, финансы и банки. Var bizdä направление инженерия и инженерное дело, специальность инженерия и менеджмент в сельском хозяйстве. Var bizdä направление производственные и обрабатывающие технологии, специальность технология продуктов питания. Hem var bizdä направление сельскохозяйственные науки, специальность агрономия. Bu ilk ţiklda. İstädim açmaa erleri dä, angısı bücet, kaç er, hem kaç kontrakt var. Hem var bizdä iki forma обучения, rus dilindä ona deyni очная hem заочная forma обучения. Erindä hem ayırılı. Da. Педагогика начального образования var 15 er bücet, очно. Var kontrakt 15 er, hem заочно da 25 er. Педагогика начального образования, гагаузский язык var заочно beş er, hem заочно 15 er. Румынский язык и литература var sekiz er bücet, 15 er dä kontrakt, ona hepsi очно. Гагаузский язык и литература, английский язык hep sekiz er bücet, 15 er kontrakt, ona очно bizdä gider. Болгарский язык и литература, английский язык dört er bücet, 15 er kontrakt, очно. Музыка üç er bücet, 15 er kontrakt, gider 10 er, yanıldım biraz, 10 er var bücet, 15 er var bizdä kontrakt, o музыка. История и гражданское воспитание üç er бюджет, 15 er kontrakt, английский, немецкий язык 10 er бюджет, 15 er kontrakt, немецкий, английский язык 10 er бюджет, 15 kontrakt, информатика и математика 15 бюджет, 15 kontrakt, публичное управление üç бюджет, 15 kontrakt очно, 15 tä заочно kontrakt hep. Право beş бюджет, 15 bizdä gider очно kontrakt, 15 tä gider bizdä заочно. Бизнес и управление iki er бюджет, 15 kontrakt очно, 15 tä заочно kontrakt. Бухгалтерский учёт iki er бюджет hem 15 er kontrakt очно, 15 er заочно. Финансы и банки iki er bizdä бюджет, 15 er kontrakt очно, 15 er dä заочно kontrakt. Инженерия и менеджмент в сельском хозяйстве 15 er var bizdä kontrakt, beş er бюджет очно. Технология продуктов питания beş er bizdä бюджет, 15 er kontrakt. Агрономия очно hep gider, агрономия beş er бюджет, 15 er bizdä gider kontrakt очно, 15 tä заочно. Bu naşey ani kalêr ilk ţikla. Var bizdä magistraturada, magistraturada da var bizdä hep o направлениелär, ama naşey ani kalêr специальность, специальность bizdä birazcık taa zeedä magistraturada. 22 специальность, ilk ţiklda bizdä 18 специальность. Gider дидактика информатики, это педагогические специальности, beş бюджет, 15 kontrakt. Bunnar hepsicii gider очно. Bän söleyecäm, angısı gidecek kontrakt, заочно. Преподавание гагаузского языка и литературы в доуниверситетских учебных заведениях beş бюджет, 15 kontrakt. Преподавание германских языков в доуниверситетских учебных заведениях dokuz бюджет, 15 kontrakt. Актуальные тенденции лингвистики румынской литературы dört er бюджет, 15 kontrakt. Теория и методика начального образования edi бюджет, 15 kontrakt. Музыкальное воспитание в поликультурной среде dokuz бюджет, 15 kontrakt. Болгарская филология beş бюджет, 15 kontrakt. Менеджмент в образовании iki er бюджет, 15 kontrakt. История, язык и литература гагаузского народа dört бюджет, 15 kontrakt. Местное публичное управление 15 er kontrakt. Уголовное право 10 er бюджет, 15 bizdä gider kontrakt, 25 er dä var заочно. Bu magistratura. Гражданское право 10 er бюджет, 15 er kontrakt. Корпоративное право, непрофильные специальности, 15 kontrakt, 15 kontrakt очно, 25 kontrakt заочно. Правовые аспекты политики европейского добрососедства и эффективного управления, 15 er kontrakt очно. Бухучёт и аудит в отраслях beş бюджет, 15 kontrakt. Корпоративные финансы beş бюджет, 15 kontrakt. Деловое администрирование beş бюджет, 15 kontrakt. Управление маркетинговой деятельностью beş бюджет, 15 kontrakt. Экономика фирмы и отраслевых рынков 15 kontrakt. Бухучёт и аудит в отраслях, непрофильные специальности 15 kontrakt. Управление сельскохозяйственным производством 15 kontrakt. Специальные политики поддержки семьи и ребёнка, социальной политики поддержки семьи и ребёнка 15 er bizdä kontrakt очно. İkinci ţiklda neçin местное публичное управлениедä yok bücet eri? Şindi taa bir kerä sizä söleyim, bu erlär belli olêr ministerstvodan. Universitettä. Gagauziya diil lääzım primar, diil lääzım sovetnik mi? Gagauziya lääzım primar da, Gagauziya lääzım sovetnik tä, ama bu erlär, taa bir kerä söleyim, ani universitet belli etmeer. Bu erlär belli olêr ministerstvodan. Bu, naşey ani var büünkü gündä kolay ministerstvo bizä versin. Ama nasıl atlaşıp ta almêêrlar mı esaba, ne Gagauziyada durumu nasıl atlaşıp ta Komrat devlet universitetinin öndercilerinnän? Şindi istedim bir iş sölemää, ani naşey ani kalêr университетское образование, bizdä bir standartlar bütün Moldovada gider. Gagauziyada gitmeer başka standartlar, ölä baktıynan, образовательная политика, политика в области здравоохранения bir standartlar gider. Bu erlär, nicä pay edildi bu yıl, nicä dä başka yılına, ona pay edildi, nu, bücetä görä. Bän sanêrım, ani bizä lääzım primarlar da, bizä lääzım sovetniklär dä, hepsi lääzım, bizä lääzım büünkü gündä pedagog da, bizä lääzım büünkü gündä ekonomist tä, lääzım yurist tä, hepsicii lääzım. Yok nicä ölä demää, ani bizä lääzım pak primar ya da lääzım. Ama bir dä bücet er vermemişlär Gagauziyaya. Te bu birazcık. Taa bir kerä söleyim, bu diil ani Gagauziya, bunu pay ederlär bütün Moldovada universitetlerä. Bu bücetä Moldovanın görä pay ederlär herbir universitetä. İvana Dmitrievna, şaştırêr bir fakt, ani gagauz dili bölä ayırı formasında yakışêr mı üürenilsin? Çünkü bilersin, Gagauziyayız, çoyu biler o dili, ama laf, söz tutmak uurunda. Bölä bilgi uurundan bilmeerlär. Da te bu zaoçnaya ayırı bir forma üürenmää gagauz dilini, dooru mu? Siz nicä bir doktor. Orada gider специальность педагогика начального образования и гагаузский язык. Ama hep gramatika ilän bilmää. Elbetki. İ kafedra, bu zanaat pedagogika kafedrasında onnar bölä karara geldilär. Da bölä istedilär bezbelli. Gagauz dilini ayırmaa birazcık. Annadım. Ne dokumentleri lääzım getirsin abituriyentlär, hem dä süreleri birazcık bizä söläyiniz, hem dä saat kaçtan, gün sürelerini, vakıt sürelerini, hem bölä etap sürelerini. Kabletmä komissiyası işleer her gün, pazartesindän cumartesinä kadar. Her gün saat 8-dän saat 5-ä kadar. 1 saat üülen ekmää, ama orada kalêr kişi, ani kableder, kim geler o vakıt. Ama kızlar orada da çay içerlär, bir parça ekmek iyerlär, yoksa kimsey. Başladı çok insan, çok abituriyent, elbetki, üülen ekmää birazcık kalêr. Taa sora deyecez, dokumentlär hep onnar nicä lääzım. Lääzım fotokartoçkalar olsun şindi renkli. Lääzım saalık için olsun spravka, dokument. Te o attestat lääzım olsun. Bu kadar. Varsa da bir kimseyin, ani dokumenti, neredä, ani çok uşak var, neredä, ani üüsüzlär var. Onnar da lääzım getirsin o spravkayı da, sora herbir speţialnosttä, herbir zanaatta kanona görä var 15% er, ani bölä uşaklar düşerlär bücetä, bakmayarak onnarın notasına. Da varsa da bölä halda, bölä situaţiyada abituriyentlär, kızlar, uşak, çocuklar, onnar var nicä getirsinnär te o dokumenti, da ona görä onnar geçerlär. Komrat devlet universiteti bu yıl 30-uncu yıldönümünü nışannadı. Da. Bu 30 yılın süresindä nelär diişildi, hem dä ne uurda diişildi? Çünkü gördük, ani sınır aşırı ileri pandemiyanın önündä gelärdi sınır aşırı studentlär, abituriyentlär, angıları bizdä üürendilär. Büünkü gündä onnar var mı? Onnarlan iş götürüler mi? Büünkü gündä bizdä var hep Türkiyedän studentlär, onnar bizdä var, bekim biraz taa az, taa ileri vardı iki grupada. Ama şindi te bir grupa var, onnar üürenerlär. Hep var onnarın kendi kabinetleri var, üüretmennär Türkiyedän, onnar okuyêrlar hem da iş gider yavaş-yavaş. Hem deersiniz, ani nelär diişti universitettä, universitetlerin binası kaldı hep ölä deyni dış tarafından, ama iç yandan, elbetki, taa çok zeedelener material tarafından, kompyuter tarafından, hepsi, ani iş taa kolay gitsin, ani iş taa hızlı gitsin, informatizaţiya. Bu hem var nicä söleyim, ani kadro tarafından da universitet çok kaavileşti. Şindi, çünkü bän oldum komissiya azası, bizdä şindi may-iyün ayında geçti, mayda-iyündä geçti konkurs, ani insan bu görevä, doţent görevinä, professor görevinä, üüretmen görevinä, erinä oldu konkursta bizdä 75 kişi professor, doţent erini kazandılar. 125 bizdä var üüretmen, hepsicii, ani universitettä. Te onnardan 75 kişi, ani geçtilär konkursu. Konkurs gitgidä taa, ne deyecez, zorlaşêr. Zerä ministerliktän dä vererlär o kriteriyaları, neyä görä, ani var nicä insan geçsin bu konkursa da. Hep devlet uurundan mı? Bir türlü mü? Elbetki. O sorumnar diişli, elbetki. O sade özelliklän Gagauziya. Yok, yok, Komrat devlet universiteti hepsi universitetlärlän bir uurda. Hem ne kadar lääzım, ani olsun publikaţiya, ne kadar lääzım olsun stajın, ne kadar lääzım olsun, ani katıldın konferenţiyalara. Bunnar bizdä pek sıkı bakılêrlar, hepsi kim geçti bu konkursu, hepsinin dokumentleri uydu bu istediklerä görä. Onuştan deersin, ani elbetki bu taraftan universitet 30 yılın içindä büüdü, genişlendi, deerim, ani taa kaliteli kadrolar da oldu. Şindi sade bitki yıllarda bizdä edi doktorluk dissertaţiyasını bizim üüretmennär korudular. Hem söleyim taa bir iş, ani birkaç yıl artık ministerliktän var prikaz, ani universitettä çalışêr sade onnar, kimin var bilim uuru, bilim adı, есть учёная степень доктора наук, angı sferadaysa, ekonomika mı, pedagogika mı, pravo mu, hepsicindä lääzım olsun bu ad, bu koruma, doktorluk dissertaţiyası olsun korunmuş, hem olsun dokumenti. Hem doţent tä yok nicä insan olsun, yoksa da onda doktorluk disertaţiyası. Bizdä universitettä var genç, kim ani seftä gelerlär, ama kimin var neeti ileri dooru da, elbetki, doktoranturayı başarmaa, onnar geçerlär bir yıl, ne kadar ani hazırlanêrlar doktorlaa, üürenerlär doktoranturada, onnar var nicä işlesinnär. Hem söleyim, ani kim dä işleerlär, bizdä magistraturadan taa aşaa ani yok üüretmän. Hepsicinin var magistraturası kendi uurunda, kendi zanaatında. Da onnarın var şansları, ani kim isteer universitettä ileri dooru da işlemää, çalışmaa, deyecez, üüretmäk karyerasını yapmaa, onnar var nicä universitettä kalsınnar, çalışsınnar. Şu 2-4 yılın içindä onnar lääzım doktorluk disertaţiyasını korusunnar. İgor Vladimiroviç, sizä bir yurist olarak soracam şindi. Diil Aza gibi, angısı te bu abiturientlarlan işleer, ama Gagauziya büünkü gündä taa kalêr Moldovanın içindä. Moldovanın teritoriyasında özel bir statuslan, biz bileriz, ani özel status biz kablettik Gagauziya, şindiyädän biz ilk uurdaydık, şindi özel statusundayız. O kadar ki bu yılların süresindä biz taa olmadık halklararası baalantıların subyekti. Siz bilersiniz bunu. Çünkü bizi temsil eder hererdä Moldova. Moldovanın üüsek kuvetleri, Gagauziyanın üüsek kuvetleri kendini temsilä bilämäz. O üzerä büünkü gündä studentlär, angıları başarêrlar Komrat devlet universitetini, onnar sınır aşırı te bu diplomlarınnan var mı nicä işlesinnär, çalışsınnar, liţenziya için söz gider. Ne uurda onnar başardıkça var nicä işlesinnär. Çünkü göreriz, ani bizdä bölä olêr, uzmannar kayêr bizdän. Bizim uzmannar, angıları hazırlanêr Gagauziyanın içindä, en üüsek uurda uzmannar, kaliteli studentlär, onnar çıkıp giderlär sınır aşırı, çünkü bilerlär, ani bän yapabilecäm. Büünkü gündä bu liţenziyaylan, bu diplomlan neredä işleyäbileceklär Gagauziyanın başarannarı? Da, istedim çeketmää ondan, ani Komrat devlet universiteti büünkü gündä işleer Moldovanın kanunnara görä. İsteerim sölemää, ani kim başarêr Komrat devlet universiteti da kableder diplom, o diplomnan var nicä işlesin Gagauziyada da, Moldovada da, aşırıda da var nicä işlesin. Kim isteer işlemää büünkü gündä Moldovada, Moldovada var er vakansiya her taraftan. Sizä söleyecäm, ani kim isteer yuridik tarafından işlemää, kim isteer ekonomika tarafından işlemää, er var büünkü gündä. Pek büük problema, bän sayêrım, ani o büük problema. O pek küçük büünkü gündä kazanç. Da giderlär aşırı, diil o beterä, ani bizdä kanunnar prost, ili Gagauziyada başka türlü hava, ya da Kişinövda çarşamba, bizdä dä perşembä. Diil o beterä. Giderlär büünkü gündä o beterä, ani pek küçük kazanç. Bän sizä söleyecäm, ani büünkü gündä speţialista kim becerer saymaa, ne kadar insan kazansın. Herbir insan, kim işleer bir uurda, olsun pedagogika tarafında, ekonomika tarafında, yuridik tarafında, o lääzım kabletsin en azdan 18-20 bin ley. Ani etiştirmää büünkü gündä kendisini hem dä aylesini bakmaa. Taa bir problem ne var? Bizim, kim ani insan başarêr Komrat devlet universiteti, başka universitetlerdä başarsa. Pek büük problema var te bu dil tarafından. Bu işin diil lääzım küsmää, esli biz isteeriz bir uurda işlemää, da bizä var bir kriteriy, ani lääzım bilmää dili. Neçin deyni büünkü gündä bän işlärkän, alacez ölä bir örnek. İşlärkän Kişinövda ya da başka bir kasabada, neredä yaşêêr insan, angı kullanêr moldovan dilini, bän yok nicä onnara deyim, ani bän bu dili bilmeerim da bän sizinnän bu dillän konuşmayacam, hem bän sizä bu dili kullanmayacam. Neçin bän gagauz ya da bän bolgar, ya da bän bu dili üürenmedim, bu dili dä üürenmeyecäm. Kim isteer büünkü gündä işlemää, yapmaa bir karyer, Moldovanın devlet dili, biz bileriz, ani latin grafikasından moldovan dili kullanılêr. Kim isteer büünkü gündä bir karyer yapmaa, bän sayêrım dooru, ani o lääzım bilsin bu dili, devlet dilini. İslää, bän sizä şindi soracam taa bir soruş. Bän studentim, bän girdim universitetä üürenmää. Var mı büün moldovan dilindä grupalar ekonomika uurunda, yuridik uurunda, neredä beni üüredeceklär, hazırlayaceklar bir yurist gibi devlet dilindä işlemää deyni? Var mı bizdä üüredicilär, var mı bizdä finans tarafından bu kafedralar? Çünkü devlet universitetinä Kişinöva gittikçä, orada var rus grupası, rumın grupası, moldovan grupası, bizdä grupası yok. Yuridik fakultetindä, ekonomik fakultetindä grupası yok. No İvanna Dmitrievna, bän sanêrım, ani söleyecek, ani büünkü gündä ilk kursta bizim studentlär üürenerlär gagauz dilini dä, üürenerlär büünkü gündä moldovan dilini dä, hem üürenerlär terminologiya bu taraftan. Kim ani isteer işlemää büünkü gündä da kullanmaa dilini, devlet dilini, dil lääzım bilmää 10 000 laf. Var nicä çeketmedän bilmää 500, 700 laf kullanmaa da o işi yavaş-yavaş götürmää hem öteyä dooru yakışa üürenmää. Büünkü gündä var kurslar, nanda ani var nicä üürenmää dili. Büünkü gündä информационные технологии позволяют ederlär. То есть var kolay büünkü gündä açmaa internettä kanonu nicä moldovan dilindä, nicä rus dilindä, nicä dä çevirmää başka dillerä. Kim isteer üürenmää, kim isteer bilmää, o onu bilecek. Dilin büünkü gündä demää, ani yok grupalar, o beterä dä biz üürenämeeriz o dili, o beterä biz kullanamêêrız, o beterä dä bizdä var diskriminaţiya tarafı. Yok diskriminaţiya bişey. Kim isteer üürenmää, kim isteer öteyä dooru gitmää, yapmaa bir karyer, o üürener. Var uşaklar kendi başına üürenerlär ingliz dilini, var uşaklar kendi başına üürenerlär ispanskiy da, italyanskiy da, her kim isteer üürenmää, o onu üürener. Kitayskiy da, yaponskiy da, onnarı üürenerlär. Onuştan bän isteerim sölemää, ani yok büünkü gündä problema üürenmää bişey. İsteyecek student, abiturient büünkü gündä üürenmää hem dä öteyä dooru işlemää. Onda var kolay bunu kabletmää nicä universitettä, nicä dä kendi başına birazcık. Paraylan, parasız mı? Şindi sizä söleyecäm ölä, var te bücet erlär, orada gosudarstvo ödeer, bizim devlet ödeer bu speţialnostları. No kalası da para tarafına da, bän sizä söleyecäm, ani büük para diil lääzım ödemää, ani kabletmää büünkü gündä bir speţialnost. Bän ölä sayêrım, ani 6-7 bin ley bir yılda, diil ayda, bir yılda, o diil büük para. Te o uşak ta, kim ani isteer üürenmää, o var nicä üürensin. Kendi dä var nicä kazansın o parayı. Te o analar da, bobalar, kim isteerlär vermää, uje bitkiyäkän ne var, lääzım versinnär, ondan da var kolaylık bunu vermää. Aldıynan ekonomika uurunda orta parayı, orta kazancı, o 8 binin üstünä. Ama üç student saydı bu yıl aylä bücetindä, İgor Vladimiroviç. Şindi bän sizä söleyecäm kendi tarafımdan, bän sizä söleyecäm kendi tarafımdan. İnsana 7 bin ley dä büünkü gündä o çok. Bän inanêrım hepsicini. İnanêrım, büünkü gündä zor, insan, angısı kazanmêêr te o parayı, inanêrım, ani pek zor. Şindi söleyecäm benim kendi var örneem. Bän duudum o ayledän, anda 11 uşak. Bän 10-uncu ayledä. Üürendim kontrakt. Liţenţiatta, magistraturada, başardım doktoranturada. Bizdä ayledä anamnan bobam kabledärdi pensiya ikisi 800 ley. Bän üürenmedim paraylan. Nanda yakıştı, bän kendim biraz kazandım. Anam, bobam yardım etti, kardaşlarım yardım ettilär. Büünkü gündä açan insan isteer üürenmää, açan var kolayı üürenmää, bän sanêrım, ani Allahtan bulunacek yardım da. Diil lääzım pak paraya akţent yapmaa, paran yoksa sän üürenmeyecän. Ya da paran yoksa sän saa olmayacan. Var nicä parasız da büünkü gündä saa olmaa, var nicä parasız büünkü gündä üürenmää dä. Annêêrım, ani büünkü gündä bizdä, nicä deerlär, рыночная экономика, yok nicä büünkü gündä gitmää bir magazinä ya da girmää bir bolniţaya ya da bir universitetä, ili uşaa vermää şkolaya, sade parasız yok nicä. No demää dä, ani büünkü gündä hiç yok kuvet, ani kendinä deyni bişey yapmaa, o da diil dooru. Biz o parayı kazanêrız diil pak imää deyni, ili giinmää deyni. Biz o parayı kazanêrız, ani aldıynan üürenmäk uurunu o kişiyä verer kolay açmaa pek çok kapular. Benim anam ölä deerdi: te o insan, kim ani kazêr da istämeer üürenmää, o bir väätsa kazacek. A te o insan, kim ani üürener, o sora becerecek kazmayı da elindä tutmaa. Te o beterä dä söleyim, kim isteer üürenmää büünkü gündä, Allahın yardımınnan üüreneceklär. Hem kim isteer büünkü gündä kabletmää speţialnost, Komratskiy gosuniversitettä var büünkü gündä первый ţiklda da, второй ţiklda da var kolay kabletmää yuridik tarafında da, ekonomik tarafında da, agrar tarafında da. Te o beterä hepsicini, Kim isteer, büünkü gündä Komrat devlet universiteti kapıları açık. Hem sayêrım, ani pek dooru olacek, esli analar, bobalar vereceklär uşaklara te bu yolu. Annasınnar, umutlanêrsın, ani annayaceklar, nicä ruslar deerlär, человеческий ресурс — это главный вклад, ani kişi... Интеллектуальная собственность. İvanna Dmitrievna, bölä şindi ekleyeceniz, soruşum öncä olacek. Bıldır gördük, ani pandemiya beterinä 12 klastan başarannar, onnar vermedilär bakalavra ekzamenini, a bakalavra ekzamenini büünkü gündä o zor bir ekzamen, gördük, nicä çok rumın dilindän oldu bizdä problemalar. Uşaklar dertlendilär dä bradılar bu üürenmäk uurunu, çoyu çıkıp gitti. Bu yıl o bıldırkı başarannar girerlär mi üürenmää Komrat devlet universitetinä? Çünkü onnara biraz kolay geldi bu diplom 12-nci klas için. Bıldır kablettiniz onnarı. Var nicä sölemää, birazcık ayırı bilgilerin kalitesi için ardılıp kalan yılları, ileriki yılları. Bunu söleyämeyecäm, statistika lääzım onu bakmaa, ne ballan girdi, ne ballan başardı bu ilk semestrayı, ikinci semestrayı. Ama raz insana, raz oldu ölä karar, ani uşaklara vermää bilä diplom, bilä dokument, o hep o kadar sayılêr onnarın dokumenti. Dooruydu mu o karar? Bilgi tarafında bän hiç bilmeerim, nicä sölemää daje. Bana kalsa, elbetki, ani vardı nicä bir şey düşünmää. Ani makar formalca, ama nesoy bir organizaţiya düşünmää. Zerä açan başladıydılar, diiştirdilär bu sistemayı, bakalavra vermää, nicä ani kamera olsun. Ozaman tez buldular kolaylık da, koydular kameralar da, uşakları bakardılar da, birär-birär geçirärdilär dä, buldular. Ama bän sanêrım, ani bu yıl, bıldır da vardı nicä, zerä her yıl bir şey bekim var. Ani lääzım nesoy kolaylatmaa hepsini. Şindi bu yılkı uşaklara, elbetki, genä vardı pandemiya, ama te onnarı makar ki istärdi uşaklara genä vermesinnär ekzamen, yapsınnar ölä. Ama onuştan beki kimisinä geler, güç geler, ani bıldır bölä yaptılar. Bän sanêrım, ani vardı nicä ministerlik düşünsün da nesoy ekzamen geçirsin onnarı ölä. Nesoy taa kolay bekim formada şu olsun. Bilgileri beki, bän sanêrım, ani uşaklar hep çalıştılar. Elbetki, uzaktan üürenmää, açan şkolalar da diildi hazır, üüredicilär dä diildi hazır. Bekim bir şey, ani kaçırıldı, bekim bir şey, ani etiştirilmedi tekrarlamaa, taa derindän bakmaa, üürenmää. Bekim bu var nicä olsun, zerä uşaklar... Notalamak için, nota koyması için var nicä sölemää, ani onnar dooruydular, çünkü bölä bir onlayn formasında üürenmäk, hem dä bu yıl olacek mı genä ölä forma? O girmeyecek mi praktika, ani şindän sora hepsi üüretmäk kurumnar geçecek? Girmeyecek praktika, bän sanêrım, ani girmeyecek. Hepsi annêêr, ani bu elbetki diil en uygun karar, ama bilersiniz, cuvap eder o, kim karar aldı. Onnar kalanın kalêr pak desin, bir şey sölesin, kendi fikirini, kendi bakışını, ama diiştirmää şindän sora yok nicä bir şey. Bän sanêrım, ileri dooru bu olacek bir urok, bir, nicä demää, denemäk, ani olmaz. Varsa da sistema, te lääzım onu düşünmää, yapmaa taa dooru. Bän istärdim eklemää, varsa nicä bu dil üürenmää, elbetki, devlet dilini, moldovan dilini, nicä bizdä universitettä, bizdä var praktika, halis, ani dediniz, ani başka universitetlerdä varmış rus grupası da, moldovan dilindä dä grupalar. Siz bilersiniz, bän, bekim var, ama o taa önemni zanaatlar, onnar hepsicii moldovan dilindä. Rus dilindä var nicä olsun bir grupa universitetlerdä. Te bän kär maasuz baktım. Onuştan onnar var, ama bän kendimi örnek aldım. Bän üürendim moldovan grupasında. Benim kavadarlarım, benim kim başardı hep benimnän bilä, onnar üürendilär rus grupasında, ölä daldık. Ama onnar ölä bilmeer rumın dilini, nicä bän bilerim. Elbetki, açan sendä var praktika, açan sän her gün rumınca lafedersin, bän bunu sizä istedim sölemää. Açan işittin profesordan, şindi bizdä Komrat devlet universitetindä ilkin söleyim, ani kurs yapılêr, ani filologiya, rumın filologiya kafedrası yapêr kurs parasız. Her yıl bizdä kim isteer, studentlär, üüretmennär yazılêrlar grupaya, yapêrlar bir listedä, sora onnar yılın süresindä olêr ders, olêr lekţiya, olêr seminar, ani onnar üürenerlär makar yazmaa, danışmaa, lafetmää. Bu üüretmäk proţesindä terminneri, ne lääzım iştä. izmetindä, bizim izmetimizdä deyecez. Magistraturada herbir zanaatta bizdä var делопроизводство на государственном языке. Orada olêr 5 kredit saat, eterli, ani nicä herbir başka disţiplinalarda da, onuştan orada studentlär, kim isteer magistraturada arlesin mutlak. İlk ţiklada da var, hep devlet dili programaya girer. Ama kim ani etiştirämeer üürenmää burada ilk ţiklada, ikinci ţiklada kim üürenersä, var nicä orada birazçık tamamnasınnar. Sora da var nicä te bu kursalara gelsin. Hem bizdä denemäk, universitet çoktan dener bunu, ani teklif ederiz kimi profesorları, doktorları, doţentleri başka universitetlerdän, da onnar bizdä okuyêrlar. Bizdä vardı, denärdik, ani inglez dilindä dä okusunnar. Rumın dilindä bizdä var, ekonomika fakultetindä, bizdä millet kultura fakultetindä pedagogika okuyêrlar moldovan dilindä, ani studentlerimiz sınaşsın, hem bilsin, hem annasın. Onuştan bu taraftan iş gider, ama söleerim, ani bizim studentlär bekim diil herzaman hazır işitmää, annamaa inglez dilindä deyecez o materialı. Çünkü oraya lääzım hazırlık olsun. Ani seslemää inglez dilindä ya da kär moldovan dilindä lekţiya, ekonomikada olsun, te nicä pravo olsun, orada çok termin lääzım bilmää. Onuştan ama denemäk var, hem bilä iş bizdä universitettä çekettik yapmaa çoktan or. İgor Vladimiroviç, bölä bir soruş praktika geçmesi için. Praktikayı verer, erleri, neredä geçmää praktikayı. Universitet kendi mi, osa student kendi başına lääzım gitsin, aarasın, neredä praktika geçirsin. Teoriya praktikasını, devlet praktikasını hem kalan praktikaları. Nesoy bu uurda işleersiniz? Kalı praktika, bunu universitet kendisi hem teoretik bazasını, hem dä praktika bazasını organizaţiya yapêr. Bizim aldınnan yuridik fakultetindä bizim studentlär var kolayları geçsinnär praktika poliţiyada, var kolaylar geçsinnär praktika prokuraturada, var kolaylar geçsinnär praktika sudlarda, davalarda. Kişinöv uurunda, millet uurunda, neredä? Yani kalı yaşamak erinä görä baalı olsun. Kim Taraklıdan geler bizä, ona var kolaylar geçsinnär poliţiyada Taraklıda. Kim ani geler bizä Kaguldan, ona var kolaylar geçsin poliţiyada Kaguldan. Biz yapêrız bir kontrakt Министерство внутренних дел, onnan prokuratura generalnıy, onnan kontrakt yapêrız. Da bizim studentlär var kolayları geçmää praktikayı, neredä onnar isteerlär. O aldınnan er tarafını, nanda onnar yaşêêrlar. То есть привязанность к территории. Bu taraftan, naşey ani kalı devlet praktikasını, onu da hep universitet organizaţiya yapêr. Studentlerdä var kolay ayırmaa da. Devlet praktikasını da onnar kendilär ayırêrlar. Уже ötää dooru istärsälär işlemää prokuraturada, sudda, istärsälär poliţiya tarafında işlemää. Yardım eder mi universitet girmää işä, açan başarêrlar? Bizdä bu var, bu organizaţiya var. Söleyecäm sizä o kadar, herbir organizaţiyadan, varsa da vakansiya, ilk telefon açêrlar bizä universitetä. Var mı sizdä ölä üürenicilär, kimdä var te bu kriteriyalar? Biz ona görä bakêrız, kimin var kolayı, kimin var. Becermekleri almêêrlar mı esaba? Çünkü göreriz, ani bitki vakıtlar becermän olsun, 3 yıl becermän olsun, becermän, becermän. Bölä 3 yılka. Yok mu bölä kriteriya? Var ölä, var ölä dä bir diil dooru bizdä soruş. Moldovada o pek siirek bizä razgeler, no pek çoyunda var kolay, kim isteer işlemää, var kolay işlemää. Var bir problema, ani, söleyecäm doorusunu, gençlär çoyu dayanamêêrlar vakıda görä. Çoyu deer, bana 8-dä yakışmêêr işä gelmää, var aylä problemaları, bän kolayım var 9-da işä gelmää. Bir boyu deer, bän 5-ä yakın yok nicä oturayım iştä, ya da var ölä işlär, anda lääzım oyalanmaa yarım 6-ya yakın ya da 6-ya yakın. Da, te bu da bir küçük problema var, ani gençlär uyduramêêrlar te bu vakıdı. Var problema kazanç tarafından, neçin kim çekeder işlemää, onnarda zarplata, onnarda kazanç tarafı küçük, 3-4 bin ley. Söleyecäm sizä, ani bir dä kişiyä olsun, o büünkü gündä diil kazanç. O diil kazanç. Neçin aldıynan hepsi harcamakları, o pek küçük para. Var o da problema. Hem söleyecäm sizä ölä, ani işlemää, ölä işlemää, o diil dinnenmää. Var bir boya dayanamêêr kendi işinä dä. Herbir iştä var fiziçeski nagruzka da, var psihologiçeski nagruzka da. Aldın yuridik tarafında, orada lääzım işlemää insannan. Prokuraturası da, politsiyası da, sudu da, hepsicini kimi dä almaa, orada lääzım işlemää insannan da. A insannan ani işlemää deyni lääzım sabur hem dayanmak. A te bizdä hepsicindä yok. İvanna Dmitrievna, stipendiyalar için. En meraklı studentlerä deyni, abiturientlerä deyni te bu stipendiya tarafı. Nesoy stipendiya bakılêr, hem dä ilk semestrdan sora mı, notalara görä, osa da hep bu bakalavr notalarına görä mi? Nesoy stipendiya bakılêr? İlkin, nicä onnar girerlär, bizdä stipendiya koyulêr te o baldan, var formula kär girmäk. Şindi kim, yani, nicä gireceklär. Ministerlik bu reglamentä, ani onnar vererlär, nicä kabletmää, angı kriteriyalara görä, ne istediklär, ne lääzım saymaa, ne lääzım esaba almaa, ona görä dä sayêrlar bu orta balı, ani onnar sayılacek konkursnıy bal, ani geçmää bal. Oraya girer orta bal, ani üürenmäk yıllarında, bakalavrdan ortalama bal, hem kim taa bu predmet, ani профильный предмет он называется, da, giderseniz yuridik fakultetinä, istoriya, giderseniz dil tarafına, orada dil lääzım, i taa başkalarda. Te bu üç komponenttän sayêrlar orta balı, da te o sayılêr sendä girmää, ani bal. Bu bal kimdä taa üüsek, o ilkin girer aşaa dooru. İiseler nicä kim ani etişmeer. Kaç bizdä er varsa da bücet beş er, te o studentlerdä varsa 15 kişi, 15 abiturient, ani verdilär dokumentlerini, elbetki, bücetä düşecek te onnar, kimin balları en üüsek, ilk beş kişi. Te onnar da kabledecek stipendiya ilk aydan çekettiini, ilk kurstan. Ötää dooru üç yılda mı onnar kabledecek? Osa bu stipendiya tarafı bakılêr birkaç sıra? Elbetki, her yıl, her semestr, bitti semestr, onnar genä bakêrlar, kim nicä. O var nicä kabletsin ilk semestrda, islää üürenärsä, ani te orta bal islää dä. Hepsi predmetlerdä. Artık hepsi predmetlär. Elbetki, ikinci semestrdan nicä verdi sesiya, ekzamenleri, ortalama bal çıkarêrlar da ona görä kablederlär stipendiya. Herbir zanaatta bölä. Ne çeşitti var stipendiyalar, İgor Vladimiroviç? Var mı üüsek stipendiyalar? Çünkü bilersin, ani millet uurunda var bizdä prezident stipendiyası, var başka türlü, bizdä ne stipendiyalar? Var. Komrat devlet universitetindä var uşaklar, ani kablederlär правительственный stipendiya da, var uşaklar, ani kablederlär stipendiya bizim regional uurunda. Gagauziya ödeer bu stipendiyaları, var stipendiyalar, soţialnıy stipendiya, kimin dä, ani evdä, aylesindä pek büük soţial problemalar. Hem dä bu stipendiyalar var bizdä, ani pravitelstvo bücetä görä bir kaç er verer bizä stipendiyalara da görä. İsteerim sölemää, ani varsa beş bücetnıy er, o diil, ani beş tä kişi kabledecek, o beşi dä kabledeceklär bizdä stipendiya. Stipendiya kableder 70%. Varsa 10 kişi, 10 kişidän edisi kabledecek. Yok, kontraktniklerä. Kontraktniklär var nicä büünkü gündä regional Gagauziya bücetindän stipendiya kabletsinnär, kontraktniklär var nicä kabletsinnär büünkü gündä soţial stipendiya. Aldıynan büünkü gündä kaç student kableder stipendiya, bizdä var ölä olay, ani var grupalar bütün kablederlär stipendiya. Kim kableder правительственный, kim kableder burada regional uurundan, kim kableder soţial stipendiya. Rusça deerlär покрываемость, то есть aldıynan ölä bir proţent, bir 70-80% student kablederlär. Kablederlär, da. İvanna Dmitrievna, bölä vakıdımız az kaldı. Bitki soruşlarım olacek. Oturmak erleri, yaşamak erleri büünkü gündä angı kategoriyada abiturientlär kabledäbileceklär bu erleri, hem ne kadar yaşayabileceklär, yıl-yıldan onnar bakılêrlar mı, enilenerlär mi? Hem dä üçüncü soruşum bölä bitki. Bu yıl kaç abiturient bekleniler kabletsin Komrat devlet universiteti? Yaşamak erleri bizdä te o çoktankı общежитие var. Onu şindi bitki vakıtlarda orada çok remont yaptılar. Eniledilär dışından da, içindän dä, etajları da. Bu elektrika tarafından bu sistemayı hepsicini diiştirdilär, eniledilär. Zerä bu korpus pek çoktankı, o eski. Da orada islää, nicä demää, var nicä yaşamaa, hepsicii erleşik, var su, var şapka, şindi süündürmeerlär. Hem nicä her yıl, elbetki, dekanat, administraţiya, universitetin administraţiyası bakêrlar, vererlär, kızlar, çocuklar yazêrlar yalvarım, kimä lääzım, ani er orada olsun da, onnara görä fakultetlerdä vererlär onnar er, onnar orada öderlär. Senat karar alêr, ne kadar ani onnar ödeyeceklär. Da bölä bu takım. Sanêrım, ani bizdä bitki vakıt universitettä общежитиелär pek islää erlär da, kızlar, çocuklar var nicä orada yaşasınnar. Hem ani, Kaç abituriyent kabledecek Komrat devlet universiteti? Kaç abituriyent deyecäm, bu yıl bizdä, bakın, sizä, İgor Vladimiroviç o zaman başarsın. Bän pak söleyim, ani bu yıl bizdä 500 kişi, ani bitirdilär, başardılar universiteti studentlär. Var süjetimiz onnarlan. Sanêrım, ani geleceklär dä taa bizä. Çok önemli bizim Gagauziyada, Moldovada da neredä dä bulunmasınnar, bän sanêrım, ani onnar olaceklar sorumlu hem varımlı. Bu yıl türlü zanaatlara görä uzmannar universiteti başardılar. Ekonomika uurunda, jurnalistikada, çiftçi bölümündä hem başka. Başarannar söz tuttular, şükür dedilär kendi üüredicilerinä, ani verdilär onnara kaavi bilgileri hem becermekleri. И самое главное, чтоб мы, те люди, которые закончили здесь университет, получили... Önemli, ani biz dooru yolu ayıralım. Devlet tä lääzım bizä iş erlerini versin. Brakmasın gençlär aşırıda stroykada işlesinnär. Biz dä kendi tarafımızda kalalım vatanımızda, olalım sensellerimizlän yanında. Поднимали демографию, тут оставались рядом с нашими родными и близкими. Большое всем спасибо. Я сегодня получила в свою копилку уже второй диплом. Второй диплом. Bän büün ikinci diplomu kablederim. Mutluyum, ani ikinci zanaatı Komrat devlet universitetindä kablettim. Üüretim kurumunda kaavi hem becerikli bilgileri vererlär. Знания даются очень хорошие, достойные. Komrat devlet universiteti büünkü gün verer kolaylık studentlerä kabletmää ii bilgileri türlü zanaatlarda. 30 yılın içindä üüsek üüretmäk kurumunu başardı 50 bindän zeedä student. Her yıl üüredicilerin kalitesinin hem bilgilerin kaldırması için kurulêr türlü ilerletmäk kursları. Bundan kaarä barabar partnörlarlan aşırıdan universitettä açıldı Almaniya, Velikobritaniya, Amerika, Azerbaycan hem Kipr kultura merkezleri. Bän razdellara da görä söleyecäm, hem biz o ţifraları toplayacez. Bizdä büünkü gündä ilk ţiklda var kolay kabletmää 90 bücet, очно, 330 очно kontrakt, hem 50 dä kontrakt bizdä заочно var ölä kolay. Olêr büünkü gündä 470 student var kolay kabletmää ilk ţikla. İkinci ţiklda bizdä büünkü gündä 112 bücet var kolay kabletmää очно. Var kolay kabletmää bücet заочно beşer. Очно kontrakt 255, hem 130 da заочно kontrakt var kolay kabletmää. Olêr büünkü günä 500 studentin üstünä. Ölä aldıynan, ţifraları topladıynan hepsicini, ilk ţiklı hem ikinci ţiklı, bu yıl var kolay kabletmää 1000-ä abituriyentä yakın. Komrat devlet universitetindä var material-tehnik bazası, bizdä o kadar var auditoriya fondu da, bizdä var biblioteka da, stolova da, var общежитие dä. Kimin var kolayı, kim isteer üürenmää, bu taraftan bizdä kaavi baza, profesorskiy baza da, bizdä kaavi materialno-tehniçeskiy dä baza. Saa olun, ani buldunuz vakıt. Zaametinizä bakmadınız da bulundunuz studiyamızda, bölä informaţiyalar, haberleri verdiniz. Taa çok student sizä, taa çok ii başaran hem dä uzman. Saa olasınız. Sizä dä saa olun. Saa olun siz dä, saygılı siiredicilär. Kalınız GRT kanalında.